السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم، économiste، في الفيديو الجديد، الفيديو ديال l'économie monétaire et financière du semestre 4، l'épisode رقم 4 ديال l'explication ديال ال chapitre financement d'économie، système financier et financement d'économie. اليوم ان شاء الله نشوفو partie جديدة في هذا ال chapitre هذا، اللي هو la distinction entre l'économie du marché et l'économie d'endettement. ندير واحد la distinction بين هاد جوج ديال les économies. Donc, typologie du système financier. Donc, selon la décomposition ديال Hicks في 1970، Hicks عطانا كاين جوج ديال les types de système financier. كاين système financier اللي هو d'endettement وكاين système financier de marché. نبداو بالاول. Donc, économie d'endettement, c'est quoi économie d'endettement؟ ولا كيتسمى économie à découvert، يعني واحد l'économie اللي l'endettement فيه كثيره بزاف، يعني ان ال financement كتكون par les dettes. Donc, au sein duquel les crédits bancaires représentent une source principale de financement des entreprises. يعني économie d'endettement ولا économie à découvert، واحد l'économie qui est caractérisée par ان les crédits bancaires كيمثلوا source principale de financement des entreprises. يعني اي entreprise بغات دير ال financement فين كتمشي تسلف من عند les banques، كتمشي تسلف les crédits bancaires باش دير l'investissement ديالها. Donc هنا كنهضروا على ال finance directe، يعني واحد نقولوا économie endettement، forcément كنهضروا على ال finance indirecte، يعني l'intermédiation financière. Donc c'est un système financier orienté banque، يعني les banques هما اللي كي orienter financement d'économie. Donc النوع الثاني هو l'économie du marché. L'économie de marché ولا كيتسمى économie à fonds propres، هو العكس ديال هذا. الا كان ال finance indirecte في l'économie d'endettement، راه ال finance directe كيكون في l'économie du marché. Donc dans laquelle هاد l'économie هادي، dans laquelle le financement de l'économie s'opère principalement par l'émission des titres sur le marché des capitaux. يعني ال financement d'économie كيكون غير par l'émission ديال les titres في le marché de capitaux، مثلا في les bourses وال marché monétaire وال marché financier داكشي. Donc انا كنهضر على finance directe ولا orientée marché، يعني ال marché هو اللي كي orienter financement d'économie. Donc دابا نتكلموا الاول اللي هو l'économie d'endettement. Donc l'économie d'endettement, c'est une économie caractérisée par la rencontre entre les agents à capacité de financement et les agents à besoin de financement كيكون indirect، يعني واحد l'intermédiaire financier هو اللي كيلاقيهم، هو les banques. Forte intermédiation financière، يعني finance تيكون les banques كيلعبوا jouent un rôle d'intermédiaire، يعني هذا le rôle joué par les banques راه c'est un rôle اللي هو très important في l'économie. Donc le financement des entreprises est fortement articulé sur les crédits bancaires، يعني les entreprises، ال financement ديالهم كيديروا par les crédits bancaires. هنا les banques refinancent auprès de la banque centrale. Les banques اللي محتاجين liquidité كيمشيو ياخذوا ال refinancement عند la banque centrale، ما كيمشيوش les marchés. Une partie importante de l'activité financière passe par la banque centrale. يعني la banque centrale qui encadre l'activité financière. هو كلشي. L'information est parfaite. L'information parfaite. يعني mobilisée pour réaliser une transaction financière privée produite par les banques et la gestion risque s'opère par mutualisation. يعني أن l'information كتكون parfaite. La réalisation des transactions financières كتكون privée، يعني داكشي كيبقى واحد ال secret ديال la banque. La banque عندها علاقتها مع les clients ديالها. Donc هنايا le secteur bancaire est large et dominé par les banques universelles dont l'État est l'actionnaire majoritaire. يعني ان ال secteur bancaire كيكون واحد ال secteur اللي هو large، وهنا les banques universelles هما اللي مسيطرين، الابناك التقليديه مسيطرين على les secteurs bancaires، والدوله كنلقاوها actionnaire في هاد les banques هادو. هنا les taux d'intérêt sont en grande partie administrés. Les taux d'intérêt في l'économie d'endettement كيكونوا administrés، يعني il est fixé par la banque centrale et non des taux d'intérêt d'équilibre qui reflètent l'état du marché. يعني ماشي des taux d'intérêt le marché، هذاك la rencontre entre l'offre et la demande des capitaux هو اللي كيحدو. لا، ce sont des taux administrés اللي كيفيكسيهم la banque centrale. هنا le système est organisé en circuits de crédit multiples، يعني هنا كنلقاو plusieurs crédits: crédit de consommation, crédit immobilier, crédit d'équipement, etc. L'encadrement des crédits imposé par la Banque centrale est le principal instrument de contrôle de la création monétaire. Et parmi les instruments de la création monétaire ou les instruments de la politique monétaire اللي كاينين في l'économie d'endettement هو l'encadrement de crédit. يعني كما قلنا ان les crédits, il est encadré par la Banque centrale. شوفوا دابا النوع الثاني ديال l'économie هو l'économie de marché. Donc c'est une économie اللي فيه finance directe. Donc la rencontre entre les agents à capacité de financement et les agents à besoin de financement est directe, يعني sans intermédiaire. Et l'absence de l'intermédiaire financier. Le financement par titre prend de l'importance par rapport au financement bancaire. يعني أن les entreprises ما كيفينونسيوش ب les crédits bancaires ولكن كيفينونسيو ب les titres، يعني كيديروا l'émission des titres وكيبيعوهم في le marché des capitaux, donc كياخذوا ال financement اللي بغاو. هنا l'information mobilisée pour réaliser une transaction financière est publique، يعني هذيك l'information كتكون publique، يعني transaction financière كيكون publique، كلشي كيعرف الثمن ديال les titres وداكشي. Donc هنا véhiculée par les prix d'actifs، يعني المعلومه كتوصل، كتعرف السهم ديال هاد الشركه والسهم هادي كلشي. هنا développement de l'intermédiation financière au détriment de l'intermédiation bancaire، يعني ان l'intermédiation financière جات بلاصه l'intermédiation bancaire. C'est-à-dire que les banques emploient leurs dépôts dans la constitution des portefeuilles des titres. يعني les banques في l'économie du marché ما كتكونش عندهم واحد الاهميه كبيره، حيت الاغلبيه ما كيجيش يستلف من la banque باش يدير le financement. شنو كيديروا les banques؟ Les banques كيكونستيتيو des portefeuilles des titres، يعني حتى هما كيديروا des émissions، كيديروا l'émission ديال les titres وكيبيعوهم في ال marché des capitaux باش يفينونسيو هادوك les agents à besoin de financement. بالنسبه لهاد l'économie هذا، l'économie de marché, les instruments de la politique monétaire sont indirects, surtout l'open market، باش كيخدم la banque centrale باش يكونترولي la création monétaire. Donc les instruments sont indirects، ماشي بحال l'économie d'endettement اللي هما directs, l'encadrement de crédit. هنا les taux d'intérêt sont déterminés par le jeu de l'offre et la demande. Les taux d'intérêt ne sont pas administrés. هما taux d'intérêt اللي كيحددهم هذيك la confrontation entre l'offre et la demande في le marché des capitaux. Donc j'espère انكم استفدتوا. Au revoir.